Istri suka jajan, suami doyan makan di Batam. Salah satu rekomendasi tempat makan murah dan nyaman. Namanya Don Buro, lokasinya di Greenland. Restoran yang bernuansa ala-ala Jepang. Dengan tempatnya yang estetik dan super cozy banget. Buat kencan sama doi, nongkrong sama teman, atau quality time bareng keluarga. Makan di sini ada paket promonya loh. Kemarin kita cobain paket chicken katsu promonya. Makan berdua di sini cuma habis 44.000 sudah dapat chicken katsu, nasi plus TO Bank. Mereka juga sudah tersedia di GoFood, GrabFood, dan ShopeeFood. Jangan lupa cobain. Sekian dulu dari aku. See you next video. Bye-bye.